ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ. ꯃꯆꯜꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯇꯥꯆꯧ, ꯋꯥꯏꯌꯦ." ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ, "ꯍꯥ, ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯋꯥꯏꯌꯦꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥ, ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨꯔꯥ?" "ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ." ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ, "ꯁꯦ, ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯀꯣꯜꯂꯣ." ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ. ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ, "ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯋꯥꯗꯦ, ꯏꯆꯜ ꯄꯣꯕꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯌꯥ, ꯅꯥꯏꯌꯦ." ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ, "ꯁꯅꯥ, ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦ. ꯁꯦ, ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯔꯕꯣ?" ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯦ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ, "ꯁꯦ, ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ. ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯀꯦꯁꯦ." ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏ. "ꯌꯥ." "ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ." ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ. "ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯎꯅꯦ." ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯩ. "ꯁꯅꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ. ꯅꯨꯡꯂꯛꯁꯤꯗ ꯇꯨꯁꯜꯂꯗꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯕ." "ꯇꯨꯔꯣꯏ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯧꯅꯦ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ. ꯁꯅꯥ." ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅꯤ. ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯆꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯇꯥꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ. "ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯏꯆꯜꯕꯣ. ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯥꯝꯆꯥꯒꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯅꯦ." ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ. ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯆꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ. "ꯏꯆꯜ ꯁꯅꯥ, ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ. ꯏꯆꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯎꯔꯛꯇꯕ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ? ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯅꯥ." ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯗꯅ?" ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. "ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯀꯦ." ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ. "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯥ, ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ." ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ, "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥ." "ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ." ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ. ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯏꯔꯕꯣ?" ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ, "ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦꯕ?" "ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ." "ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ." "ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯇꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯟꯊꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡ "ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ?" ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. "ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯕ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯗꯣꯏꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ?" ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ. "ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯔꯣ?" ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯊꯧ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ, "ꯁꯅꯥ." ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ, "ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ?" "ꯁꯅꯥ, ꯍꯩꯗꯤ." "ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯁꯨ?" "ꯁꯥꯎꯕꯅꯦ." "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ
ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯩ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯀꯣ? ꯁꯅꯥ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯌꯥꯝꯅꯣꯃꯤ ꯏꯆꯜꯁꯅꯥ? ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨ ꯐꯨ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯃꯆꯟꯗ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯥꯒ ꯊꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯂꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯏ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯉꯥ ꯆꯥꯁꯤꯕ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅ? ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯒꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯟꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯜꯂꯤꯅ, ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯛꯑꯦ ꯏꯆꯜꯗꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯏꯜꯂꯛꯈꯨꯋꯣ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ, ꯁꯦ, ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯎꯏꯅ, ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯏꯜꯂꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯏꯕꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯗ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯕꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯍꯩꯇꯦꯕꯣ꯫ ꯑꯄꯪ, ꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯁꯝꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯀꯣ, ꯅꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯅꯪꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯩꯅꯤꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯒꯦ, ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯒꯦꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧ? ꯁꯥꯎꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ, ꯅꯪ ꯄꯥꯏꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯖꯒꯣꯏꯒ ꯁꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯆꯜꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯔꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯝꯆꯥ! ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯄꯤ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯜꯁꯅꯥ, ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯛꯇꯕ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯇꯝ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯈꯛ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥ꯫ ꯏꯆꯜꯅ ꯁꯥꯕ ꯖꯒꯣꯏꯁꯨ ꯊꯝꯆꯥꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯜꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ ꯀꯦꯖꯕꯁꯨ ꯊꯝꯆꯥꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯁꯅꯥ꯫ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯁꯅꯥ, ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯅꯥꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯤꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ? ꯀꯩ ꯂꯩꯗꯣꯏꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ? ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯆꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ?
Wahang aduda Laisemba noi Laisabi Farakanda Haying Laisabi Faduro ai Walida Kayam waliba Mayam wali As adudi tali Kaigi Ai thuna chawraga Laisabi Faraga Tachaugi mateng pangningi Laisabi Fabaga yaroi Kaigi Laisabi Faraga amuk luhongkradi Tachaudi yam kapkani Tachau Laisabi Faradi luhongdoira luhongdoini Adudi ai Laisabiga amta pharoi adu mangang oiraga legi ko Tachau kapto oiradi Nomusu Laisembana ko macha amada isituna nga phai Yaisnana mathakta phamduna makhut adu thinna hai Tachau sida leire tu asomdasu Tachau khong manakta nga mu ma leire yengo tu pharo ba Tachau Laisemba machalna taklak pasing du yengi Mana koi leibada masada pakpa leikhom aduna amuk tup tabagi mataw aduda Yaisnadi nga oiraboy haina ninglamni mana hai Tachau amuk su leire pharo As sana nang tumina ngakta layuba Tachau nga kita phagi Yaisna tumina ngaihak amuk lei ngaihak leiraga amuk hairai Tachau ngachik ama leire amuk machin na tin niko Sana Nungsa sabro nang phamido Tachau nungsa di yam saina Haima urumda ngahak layu sana Tachau loidore Tachau nangsu sai dudi Adu oirasu ichaldi sabe yade Tali kaishu aide adum yengni Asumna mabung machal aduna nga pharaga yumda amuk lakminare Nga du khudeng amada haidoklaga thammi Yaisnana mabungda hai Tachau nga maya ma phare ko khoidya kai nga chaningi adubura nga chik oina adudi nga chik se chana na bala hawrasi ko aduga atai sina ine chawbi da piraga yonthohanaba asum tawna nga chik adu khak la hawraga atai nga sing aduna yonthohan khre numidangi chak to mabung machal chaminai Laisembana sana chakhom chawbi tanase Yaisnana khummi yaine tanasine adudi to aigidi chawdra ase haiduna chakhoma chawba ma hui Yaisnana chakhoma chawba ma paikhatlaga tu aigi su chawina amuk so amuk phat huktuna Tachau nangdi aina ngameko nangna hena chawbrane chawina adudi amuka Laisembana machalbo chakhom chawbi tanase haijina duna chak adu mayam pijarame somdana sinthana chak thangtorai Maitamcha Chak thongna batawrese Poirei chakluk mamang aduda famthai Makhoi ani chak tu chaba haugatli Poirei na Sintha Kai haige Maitamcha Aige hek leirakpadagi nangdi jagoi gamda sakidre Adungagi nangna tambiduna ichal sanana jagoi saba haikiba Nangi mahairoi kayana oja haina nangbu kawuda Hojik tiamda tajre ko Kadaidagi wari no Maitamcha na muputhokpirei sibo Khangde Haukraba thawdok kayada Handak marak yam ningsingi Chakse hana amukta chaba loikisiba Awang thangba sida mabung machal ani khak leibado nang khangbra Angang ani duro haisiba mani Makhoi ani dubu kaidawrage Angang ani do yam nungsi Nupa machaduna machalgi wazaba matawadu ubada Aigiso ichal sanada yam ningsingbagi wani Maitamcha Leiramlabadi yam chawarni Laisabi pharani ko ichalda As Maitamcha Haukrabadi haukre Kaigina sum khanjila laisiba Chak charabasu Nongmada mathanda chaw haiba yadabani Mabungaina chak charamdai khudingi Athum ningsingi sintha Poirei magi so laisinu ko bi machal nupi ama leirami Machalbu mahagna aduki matik luna tawzabani Mama mapa laikidraba matungda mabung anina mabu yoglakpane matamgi matung inna mabung ahalna nupi thirakpadagi pukjal hongkre masida mana laisinu buta thina kaya tawbikhibani poireina langfaida thabak suba chatluraga halakpada manamagi sarei khangba ngamda thawri yanduna siramkhibani mahak matam madudagi hauduna poireina yum thadoktuna laklaga mafam asida leibani machal kainabagi maichak to hojik phawba khanglibani mahak Migi mabungna machalbu luna tawba uraga magisu machalbu hek ningsingjabani matamna sum haukibana Yaisna do pungkhak chawrakle mabung machal lakminaduna
Laisemba kom situna nga phari. Yaisna khonglam ama leiribado in macha ama chingduna nga phari. Yaisna na. Tachau, nga yam bitana sine. Laisemba khumlai. Yaine, aina dum helakani ko. Is, heloi kaisu. Aigine inda phabani. Aina dum helakani. Ngayhak adum tumin nga do phai. Yaisna mu hairi. Tachau, nga kyam pharage. Laisemba nga do phana khumlai. Haidok pa yadri, horel yeng na se. Napok yam phate ko tachau. Yam bitana se hairaga. Amuk yengi ngaida matamangan duro. Phai phai, Laisemba do machal gi manakta karaklaga. Tu, yengo se, kadai, nangi du su yenge. Yaisna magi tungola do utlaga. Aine heliko. Phabu suloi dringai na. Yaisna mabung da yamna nungsina yenglaga. Tachau. Aina kara o hairaga karai se, nang ai kibro. Nang amuk sauki gadra na tawbunida. Adu ai kirira ba? Nate? Adu di kari. Ichal na haiba iliba. Tachau, nang aina haiba wahai se, loina yari se kaigino. Tachau na tana ichal gi kana lege. Nang na haiba tachau na yadradi kana la ayaduiba. Os, tachau, nang adu mai hairaganu ko. Ai pukning yam nusi. Ai kapcharakani. Yade. Ichal kapasuga hai yade. Tachau na lairi kai, ichal na kapase. Yengba sungam ngamdi sana. Tachau, karisi numita dori. Hoi, karisi lao. Ngaga se, loina punsana rasi. Ado, aina yamba heli ko tachau. Hele. Sese, gi inghangen se pairo. Nga se lumne, tachau babirage. Asum tawna anido mayum lomda halak minare. Nongma hauki, numit phana haujinki. Ngarangi angang ani adu nungsiba mabung machal adu ngasidi sare pharakle. Laisemba mapung mare pharaba nupa pakhang ama haibadu oire. Yaisna maso laisa macha pharakle. Nongma laisemba do laikai gi khura tombagi lawfamda lauri ka chinyan ba chatlami. Khusumal piduna neklibane. Ayuk anganbadagi chatkhiba laisemba do numi yung khalakpa matam adwaida yumda karaklami. Mangol ukhongten manak aduda ngek phamthaduna machalbu kaurai. Sana. Mabungna samna kaurakpasida yaisna sutaraduna thorei. Tachau, ising puro hairo. Puro. Yaisna ising khuzai athanba ama puduna laklaga mabungda pe. Se tachau. Laisemba ising ado amukta da good fana yamna thakchille. Aduga kondo machanda pirei. Tachau. Nushanaga sabasida karangana karo hairaga. Yada dawinine. Thabak loidana kara adi lopuna sauningwedro. Adu oirasu. Chak yaudana thabak suradi chakhau kaida loina sokpa tari. Kainjang bu thongke. Kari oini. Iron bura haise. Phagi tawbani. Uti thonge tachau. Uti hairakpaduda Laisemba mabukto paiduna. Adu oiradi chakase khaklam heklame. Adu nangdi charabo. Tachau yaudana aibu karamba numita chak chaba yaukhrage. Adudi charurasi lao. Chak lamana pukse tattorabani. Mabung machal anidu chakhum tamna changminarai. Yaisna chak adu thangtoragle. Pukham amatada punna anidu chaminai. Laisemba uti thongba aduga chaka lambaga yamna hauna chai. Yaisna mabungna chariba adu oina yengduna laithogle. Mataududa Laisemba na hangi. Kidorage. Haubra tachau. Ichal na thongbabu haute haibrane. Haijananuda. Wangang lerno. Chak charo. Tachau na chabadu yengaga oina nungaireda. Ihe charu se kidorage. Chakhom chawbitana sine. Haujikti aine henbinida tachau. Yengsine. Laisemba uti aduna chak adu totlaga. Chakhom achawba ma paikhatlaga. Tu, si uredana. Chau. Yadagi tarakpa yanadabini ko tachau. Laisemba na chak to mayada chananaba namsile. Isingado amukta paikhatuna thakchile. Matawaduda yaisna di yamna noklinglura male pukli paiba makai nokli mahak. Laisemba na. Nangamuk. Yaisna so chak chakhom ama thangkalai. Laisemba na hai. Yade. Adu di pi. Sidi khut pikpagi ne tachau. Adu oiragana ne. Khut achawbusine inba taba.
Laisemba chak chakhum achauba masat paikhatuna machanda ilai. Yaisna su chanboi chandaboi chasinaba honai. Adubu chandraduna chak khara tarai. Chanchu chandabada. Tachauna jalhandabani. Kariya, aina jalhandabani ba. Mani, tachauna ni. Nate hairadi, ai sauraktoni ko. Oh, mani. Aina jalhandabani. Yaisna noklaga. Aduni. Aikhoi tachause, ai kibani. Nongma laikagi pukri amada yaisna adu ising sokpa laklami. Laikagi laisabi kharasu fi suduna lairami. Yaisna ubada ayingbina kaurai. Yaisna, ising sokpa thorai ro. Yam nungai na phisui ko. Thoinu na oina khomlai. Yam na nungai khrabazani ko. Nang na dinong mata yaudabani na khangdaba. Ayingbina so amuk hai. Yaisna, nang so aikoi punbasida nong padokti yauba yabani ko. Wafam asida yaisna na asumna oina khomlai. Yauba budi yam yauningi itasing. Ado, tachauga aiga tanglai bani na tachau na thabak chathokraga. Aina mu yum sangradi kanana sangbini. Adu su chummiba. Ado, aikoi mayam kumai harao malakpada punsiko yaisna. Kumai harao dubu oirabadi aiso do mayam marakta yauduni deita. Pare. Yumda mi lehaude hairamani. Chacharoita. Oita. Adudi nui lehauko ko. Somdana laisembado. Kura tombo hoida lairi. Thabak suba loiduna khusuma lawbo changlakpani. Kura tombagi nupi indon tamubina laisembada hai. Ibungo laisemba. Nangena chanupi ama laibadubu madi kamdauribage. Kaisu thoidokpa tawdida indon. Nate mabu mapanipan ga kaya thoktabro. Nongma phadokta oirabasu sungna hilaktini najando. Madi kaya thokdi indon. Ainaga chathokpasida yumse manada sangai. Phaida. Indon khodi thagatlibani. Laikai asida nakhoigi nabungna chalgumba. Angang amata yaude haidana. Indon hoina nushibibaginida. Kura tomba thoraktuna laisembagi khusumalpi. Laisemba, sese. Ngasigidi silauro ko. Laisemba harau lawi. Phani kura. Adudi indon. Ayamuk chacharukhige. Indon tamubina. Ho, chalo. Asum tauna numit ado haukibaga loinana matam kharasu haujinkre. Yaisna so laisa pharakpagi haunaba. Kolonaba pakhang lembaga pakhang laisa oibagi nungshi mari leinarami. Asum tauna nongmugi numit amada yaisna adu lembada chele. Somdana mabung laisembado machalna thenglaba phawba hanjilaktaba asida kayo lekagi mamanabisingi yumda chatuna hangi. Laisembana haujik leplibasi thoinugi sumangdani. Thoinu thoraktuna hangi. Kaidaurage da chao. Thoinu, nang aikoi sanaga punbro ngasi. Aidi pundi da chao. Wafam sida laisemba matha sana. Adudi kanaga pulomgadagi maba. Aidi khangdi da chao. Pare. Ayadai hangu kike. Ase hairamduna laisembado thoki. Ayingbi hoida amuk laktuna. Ayingbi. Ayingbi su thoraktuna. Tachao, kai leirage. Nangbu, aikoi jalga ngasi pun laktawbro. Tachao, ngasidi pundi. Ay jalage dudi. Laisembado thona muk chatki. Laisembado kura tomba khoida lai. Kura. Tabi bro kura. Imungdagi indon tamubina. Hai, kanano? Ay ni indon. Kaisamgi laisembane. Ha, laisembane ba? Thore. Indon thore. Haima, kaidaure laisemba. Indon, aigi jaldo ngasi halaktre. Hulgi mi khara tawraga mabu thibana phagadrana khurada hangena laini. Khura tombasu thorei. Kari tawre haibane ba laisemba. Khura, ichaldo ngasi halaktre. Indon tamubina hai. Laisemba, nachaldo laisa pharabani. Matang matamna chenba chongbo oiramgani. Laisemba haujiktada wakhal oirei. Manadi machal asi pikta pikliba angang machagum uribani. Khura tombana su hai. Ibungo, laisemba. Haying phawda ngaikho ko. Hoi khura. Asi hairamduna laisemba thoki. Indon tamubina khura tombada hai. Kayada nushiribano ne.
ꯋꯥꯕꯤꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤꯕ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ꯫ ꯃꯆꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯥꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯔꯨꯕꯅ ꯏꯆꯜ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯑꯍꯜ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧ? ꯇꯥꯆꯧꯅꯕꯨ ꯏꯆꯜꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯁꯤꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯁꯅꯥ, ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯏꯆꯜꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯊꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥ? ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ, ꯀꯞꯀꯅꯨꯅꯦ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯁꯛꯄ ꯊꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯁꯛꯄꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯅꯆꯥ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯤ ꯄꯣꯕꯤꯒꯦ, ꯄꯣꯕꯤ ꯁꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯒꯦ, ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯛꯎ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ, ꯊꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ, ꯊꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ꯫ ꯍꯪꯍꯧꯔꯒꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯏꯊꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯐꯥꯎ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯏꯅꯣ? ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯦꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯅ ꯁꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯊꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯖꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯐꯠ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯅꯥ? ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯐꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯇꯥꯆꯧ, ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧ? ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯠꯂꯛꯇꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯠꯂꯛꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ꯫
ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ? ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯜꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ. ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯅꯨꯕ ꯇꯥꯆꯧ. ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ. ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ, ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯂꯥꯡꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯏꯁꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯏꯆꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯆꯜꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯆꯜ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯁꯅꯥ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯤꯕꯅꯣ. ꯏꯪꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯁꯅꯥ. ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ? ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨꯋꯣ ꯇꯥꯆꯧ. ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯞꯇ꯭ꯔꯦ, 이봉 급제스나. 이절 짝짜지 해보다니. 라, 짝짜우르시 라. 아니도 짝민나라이. 짝호마두다 짝 탕톡두나 펌테이. 아두보 핵짝 아두 혹진바디 ngamlamde. Makut aduna adumak 짝 뚝토투나 lay. Mabung lay sembagi 짝 tuklibo makut kuna maduda. Pirangi irik mana pup haina tarak libadu yaisnana ui. Yaisna makoldi thoktana. Mapi adu masu lepa laytana. Mabung bumun na yengduna lay. Lay semba machal na nungay kiroi khanduna kari sukaptaba sarakduna machal da hairai. Kaidore, charudana. Yaisna mapungning adu nungsiman bana machil adu dagi wahay amata so haidok pangam kidre. Adubo wahay simadi adu mag haizarai. Tachau. Machal gi mataw da lay semba so hik kaptuna. Tachau da kapkuno hairaga kay gi kapino sana. Engon da di kapkuno dumay. Adugo nongmata kaptaba tachau na ngasi kapliba se. Aiga kainarani khanduna kapliba na tra tachau. Ngasi gi mikup se yam nushi ko. Nushi. Ngasi ase nonga dana. Ibong ijala sumna dumuk layninge tachau. Adubo hayeng nonga ladi. Aise tachau ko thadok tuna chaladabani ko. Asumna tachau ko puna chak chamina basu phanglar. Ibong ijala oirabasu sagai tongalani ko tachau. Tachau na thabak wana suruduna halakpada. Ising thakki sana haina kaubodo. Ai leitrabadi kanada kaugani tachau. Sana. Masidi nang aitagi wanate. Mipum khudingi machatnine. Kumgi hiyangai gi chakhobana lakpu khuding. Tachau ne ichalbu chakhauki. Aduga ibung ichal asumna punna chasiko. Tachau. Ngasidi na chalbu chagam ta inbiyo. Tachau ne inbiba chakto. Ayam chaninge. Tachau inbige. Sese yagado. Laisemba na machalbu chak inbi. Yaisna chu chak to chasile. Aduga amuk so hai. Tachau. Chak sem tanga inbi khoba. Ay puk thanji. Tachau ne inbiba chak ki chakhoma se. Chariba makai su pelero. Tachau ingi. Ichal na penriba phawba ngasidi. Tachau na ilage sana. Tachau di amta chadri. Aisu tachau de ingi. Aduga ko tachau. Ibani chakhom chau bidanes. Kadane hina chau ge yengse. Mabung machal khamina duna chak to chakhom chau ba amuk tana duna chari. Asum tawna numit adu haukre. Yaisna mahaki hek poknapam oiriba. Yumpham adu thadok patare. Mapam lamdam tungoinare thadok lamle mabung nungsibado. Ningomagi thamoidi kayagi matik kapchariba.
ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯆꯜꯂꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯆꯜ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ꯫ ꯃꯆꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯨꯛꯆꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯗ ꯇꯨꯝꯗꯕꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯜ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯪꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯡꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯀꯧ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯇꯥꯆꯧ! ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯇꯥꯆꯧ! ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ! ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯣꯜꯂꯝꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯦ, ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯁꯦ, ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯇꯥꯆꯧ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯆꯧ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ! ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯥꯆꯧ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯁꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯆꯜ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯩ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯏꯟꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯇꯥꯆꯧ, ꯃꯆꯜ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ, ꯋꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯃꯥꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯜꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯤꯔꯕ? ꯂꯛꯅꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯛꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯆꯧ! ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯏꯟꯕꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯁꯝꯆꯦꯠ ꯍꯥꯠꯄꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ꯫
ngasisu nachalbu themlakhuo. Tachauna chakhumda chak thonglingai aina leirang mapanda phamduna uibado tachauna chak chadana tumlabadi laina ujau turi haigani haibado kahorabo. Tachaudi chaksu chadana tumise kaigino agolo tachau. Ibung Ichal chak chaminarasi lao. Yaisna mabungi hakchang konduna hikna kayara kapchai adubu khumlakhidre. Mabung oiba mahakna di adu makhumlakhidre. Yaisna mabungbo hanjin kauzaduna tengthari adubu takhidre machal mahakna kauzabado.